وأهل بيته الكرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإلى أبينا آدم عليه السلام وأمنا حواء وإلى جميع إخوانه من النبيين والمرسلين وإلى الملائكة المقربين والكروبيين وإلى جميع الصحابة خصوصا خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وعن التابعين وتابع التابعين بإحسان إلى يوم الدين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإلى أئمة الأربعة المجتهدين ومقلدهم في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والأولياء والشهداء والصالحين ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولمن حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض إلى مغاربها في برها وبحرها من يمينها إلى شمالها. غفر الله ذنوبهم وتقبل إيمانهم ووسع مدخلهم ونور قبرهم وجعل الجنة مأواهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Para kiai, para ajengan, para asatid yang dimuliakan Allah, alhamdulillah, pada malam hari ini kita diberikan anugerah oleh Allah untuk mempelajari ilmu-ilmu wahyu setelah jeda melewati bulan suci Ramadan. Insyaallah kitab-kitab khususnya karangan orang tua kita, ada istilah cinta produk dalam negeri gitu ya. Sayyidi Ulama'il Hijaz As-Syekh Muhammad Nawawi bin Umar At-Tanara, itu gelarnya Sayyidu Ulama'il Hijaz. Orang Mekah, orang Mesir sangat mengagumi, apalagi kita sebagai keturunannya. Ngalap berkah
Insya Allah setelah Misbahul Dhulam kita lanjutkan dengan kitab Iqadul Himam, sama-sama syarah hikam. Kita ngejar surah lugot saja ya. Kemarin sampai mana ya? Babul ilmi belum? Babul ilmi ya. Halaman 1, 2 udah ya itu. 4 halaman 4 sekarang ya. Babul ilmi utawi iki iku kitab utawi iki iku bab ing dalam mertelaaken ilmu. Ini bab akan menerangkan ilmu. Alif lam li ta'rif, ilmu di sini yang dimaksud ilmu nafi', ilmu wahyi. Qaddama andinginaken sapa al musannifu ajengan musannif al ilma ing ilmu. Li annahu karena satune ilmu iku bimanzilatis syajarati, kalawan martabat, kalawan seolah-olah uit-uitan, tatangkalan. Wal ibadatu lan utawi ibadah iku bimanzilati thamrati, kalawan seolah-olah buahe. Wa dzukira lan den tutur bihadzal babi ing dalam ikilah bab opo salasu hikamin, telu piro-piro hikmah. Hikmah itu tafsiran yang paling populer, al ilmu nafi'. Al ula utawi hikmah utawi hikmat kang awal iku qauluhu, pangandika musannif. Al ilmu nafi'u utawi ilmu kang manfaat iku huwa utawi ilmu nafi' iku alladzi yanbasitu kang narima sumebar bisodri ing dalam dada opo su'a'u cahaya ne ikilah ladhi wayak sipu lan ambuka, wayak sipu lan narima ambuka bihi kalawan ladhi ilmu nafi anil qalbi saking ati opo kina'u tutup-tutupe ladhi. Al ilmu nafi'u utawi ilmu kang manfaat iku huwa utawi ilmu nafi' iku alladzi yanbasitu kang sumebar, kang menyebar luas, narima jembar bisodri ing dalam dada opo su'a'uhu cahaya nek ladzi wayak sipu lan narima ambuka, narima pertelak bihi kalawan ladhi anil qalbi saking ati opo kina'u tutup-tutupe ladhi. Ae al ilmul waridu tegese utawi ilmu kang tumeka opo naf'u manfaate ilmu bil athari ing dalam piro-piro makhluk. Jadi ilmu yang mendatangkan manfaat di kalangan makhluk, berguna dunia akhirat, iku huwa utawi ilmu iku al ilmu alladzi yabsutu ayat tasiru kan narima sumebar
mercusuar fi sadril alimi ing dalam dadane wong kang duwe ilmu, wasami'i lan wong kang ngarungu opo dia nurihi moncorok cahayane ilmu, bayan syarihu maka narima jembar opo al qalbu ati lil islami maring agama Islam, sehingga dengan ilmu manfaat hati kita bisa lebar, bisa luas untuk menerima agama Islam. Wa yaksibu lan ambuka bisa lan narima pertela aywayat tabihu an qalbil alimi saking atine wong kang duwe ilmu, wasami'i lan wong kang ngarungu, bisa jadi maf'ul gitu ahu, bisa gitu uhu opo tutup-tutupe ilmu. Jadi ilmu manfaat bisa membukakan penghalang-penghalang penutup dari hati orang yang berilmu dan yang mendengarkan. Patazulu maka ilang anhu saking kolbu opo asyukuku piro-piro mang-mang wal auhamu lan piro-piro sangka ala, sehingga di dalam hati hilanglah keraguan-raguan dan dugaan-dugaan salah. Waham itu di bawah syak. Kalau syak itu tazwiju amroini ala haddin sawa, menyangka dua perkara sama beratnya. Tapi kalau waham idrokut torofil marjuh, wa huwa lan utawi ilmu nafi iku ilmu syariati, ilmu agama. Sehingga Allah itu dengan fadlnya ngutus para rasul untuk mengajarkan ilmu syariat. Wa ada biha lan piro-piro adabe ilmu syariat. Adab itu yang berhubungan dengan ilmu-ilmu alat, ilmu nahu, ilmu sorof, ilmu bade, bayan, ma'ani, ilmu lughat. Wal ilmu lan nawaruhi billahi kalawan Allah alladzi jaa kang teka bihi kalawan gawaladi sopo ar-rasulu baginda rasul min rabbihi saking robbe rasul. Ilmu manfaat adalah ilmu-ilmu yang memfasilitasi kita ini supaya tauhid, makrifat, beriman kepada Allah, anu memang Allah utus rasul, misinya itu untuk mengajarkan tauhid, mengajarkan keimanan, khusus iman kepada Allah. Wal hikmatu tsaniyatu lan utawi hikmat kang kapindho iku qauluhu pangandikane musannif, khairul ilmi utawi leuwih becike ilmu iku ma ilmu kanat ana opo al khosyatu wedi iku ma'ahu sumartane ma. Sebaik-baiknya ilmu yang mewariskan orang itu ada rasa takut hebat kepada Allah.
takutnya aima al ijlal nanti khairul ilmi utawi leuwih becike ilmu iku ma ilmu kanat ana opo al khasyatu wedi iku ma'ahu sumartani ilmu wa huwa lan utawi khasyah iku al khawfu khasyah al khawf. Jadi mura'atul khobar aula min mura'atil marji, sebab khobarnya mufrad jadi mudzakkar jadi wa huwa lan utawi khasyah iku al khaufu wedi ma'allahi minallahi saking Allah ma'al ijlali sumartane ngagungaken. Ilmu yang menghasilkan khosyah itu adalah takut kepada Allah, takutnya disertai mengagungkan Allah, bukan takut akan ancaman dan siksaan Allah. Seperti kita takut sama orang tua, takut sama guru, bukan berarti takut ancaman dan siksaannya, tapi takut berdasarkan penghormatan dan mengagungkan orang tua. Nah ini ilmu kalau bisa menghasilkan, mewariskan hati kita sehat-sehat. Li'annal khosyata karena zatune wedi ikutan sa'u cukul khosyah an sifatin saking piro-piro sifat. Orang takut itu berarti dari kriteria sifat-sifat orang yang ditakuti. Seperti kita takut sama orang tua, takut sama guru, takut sama pemerintah. Itu di orang tua ada kriteria sifat-sifat yang dimiliki sehingga anaknya membuat takut. Guru ditakuti sebab guru mempunyai sifat-sifat dilebihkan oleh Allah karena sangat berjasa, orang tua sangat berjasa. Sifat di sini sifat jamal, itu ya. Sifat-sifat yang bagus, sifat yang istimewa. Seperti kita mengagumi orang tua karena sifat-sifat yang dimiliki orang tua kita istimewa, sangat sayang, bertanggung jawab, mengarahkan anaknya gitu. Fakullu ilmin maka uti saban-saban ilmu ikulah khosyata ora wedi iku maujud ma'ahu sumartane ilmu ikulah khaira ora bagus iku maujud bihi ing dalam ilmu. Maka mafhum mukhalafahnya setiap ilmu yang tidak mewariskan, menghasilkan rasa takut di hati kita kepada Allah, bahkan semakin bertambah ilmu semakin jauh kepada Allah, itu malah khairopih, ilmu tersebut tidak ada baiknya sedikit pun. Wa alamatul khasyati lan utawi tetenger wedi tanda takut kepada Allah iku al-i'radu, malengos ngabalieur anid dunia, adoh saking dunia. Tanda takut kepada Allah kita tidak peduli, itu berpaling dari dunia, sebab dunia mah akan kita tinggalkan. Disebut dunia di sini guer, selain daripada Allah tidak ada manfaatnya.
yang memberikan manfaat dan madarat hanya Allah. Wa adamul mubalati lan orangana peduli bil khalqi kalawan makhluk. Tanda khosyah orang yang punya ilmu tidak peduli, tidak memperdulikan kepada makhluk. Apane ikbalan saking arah-arah madepek wa idbaron lan mungkure. Bodoh amat, mau datang, mau pergi, mau menghadap, mau mundur. Yang penting hati kita itu selalu ta'alluq, mahabbah, musyahadah dan muraqabah kepada Allah. Itu tandanya khasyah. Wal hikmatu tsalitsatu lan utawi hikmat kang kaping 3 iku qauluhu pangandika musannif. Al ilmu utawi ilmu iku in qaranat lamun ambarangi ing ilmu apa al khasyatu wedi maring Allah palaka maka manfaat maring sira wa illa lan lamun ta ora qaranat khasyah fa alaika maka madarat ing atase sira. Kalau ilmu disertai takut kepada Allah, mengagungkan Allah, memuliakan Allah, mahabbah kepada Allah, maka ilmu itu manfaat bagimu. Kalau tidak, wa illa ay wa illam tuqarinat wa illam tuqarinhu al khasyah fa alaik. Al ilmu utawi ilmu iku in qaranatu laman ambarangi ing ilmu opo al khasyatu wedi palaka maka manfaat maring sira wa illa lan lamun ta ora qaranatul khasyah fa alaika maka madarat ing atase sira. Ai al ilmu tegese utawi ilmu iku in sahabatu lamun ambarangi lamun ngarewangi ing ilmu opo al khasyatu wedi wa wa lan utai khasyah iku suhud jalalillah, itu nyakseni ingat mari keagungan Allah. Jadi khasyah kita itu selalu, orang yang punya ilmu selalu ingat kemanapun dia pergi akan keagungan Allah, kemuliaan Allah, ketinggian Allah, kekuatan gaib, kudrat qadimah. Maka ini alam tahta tasarrufi kudratillah wa mulazamatu ta'atihi lan ngadawamaken netepi taat maring Allah, mendawamkan selalu taat, takwa, taqarrub kepada Allah, palaka maka ikut tetap manfaat maring sira ajruhu utawi ganjaranane ilmu. Wa illam tusahibu lan lamun ora ngabarengi ngarewangi ing ilmu opo al khasyatu udi pa alaika maka ikut tetap madarat ing atase sira wizruhu utawi dosane ilmu. Qala ngandika sapa al imamul Qarafi, Imam Qarafi nyaeta Ahmad Syihabuddin al Qarafi anu lahirna tahun 684, jadi masuk kurun ke-7. Man utawi sapa wong iku amila amal yasiman bima kalawan barang alima ngaweru yasiman faqad ata'a maka teman-teman taat yasiman Allah ing Allah taataini kalawan taat roro. Barang siapa yang beramal berdasarkan ilmu maka dia taat kepada Allah 2 kali lipat. Wa man lan utai sapa wong iku lam ya'lam
ora duwe ilmu yasiman walam ya'mal lan ora amal yasiman faqad asa, maka teman-teman maksiat yasiman Allah ing Allah maksiata ini kalawan maksiat roro. Barang siapa yang tidak berilmu tidak amal berarti dosanya 2 kali lipat. Wa man lan utai sapa wong iku alima duwe ilmu yasiman walam ya'mal lan ora amal yasiman bi muqtada ilmihi kalawan panetepan ilmune yasiman. Bu muqtada te ai bi sababi ilmihi. Barang siapa yang berilmu tapi tidak mengamalkan ilmunya sesuai ketentuan ilmu faqad ata'a, maka teman-teman taat man Allah ing Allah taatan kalawan sabalin taat. Wa asahu lan maksiat yasiman hu ing Allah maksiatan kalawan sabalin maksiat. Jadi kalau orang punya ilmu tidak diamalkan, taatnya 1 kali, maksiatnya 1 kali. Punya ilmu taat, tidak mengamalkan ilmu maksiat. Intaha maqalahul Imamul Qarafi. Hada utawi ikilah madkur saking kaul iku in qara'a lamun maca yasiman al ilma ing ilmu bila niatin kalawan ora niat au biniyatin naqisatin atawa kalawan niat kang kurang an kamalil ikhlasi saking sampurnane keikhlasan. Nah ini orientasinya itu adalah jika seseorang membaca ilmu tidak disertai niat atau niatnya kurang sempurna keikhlasannya. Amma man anapun utawi sapa wong iku qara'a maca yasiman biniyati jam'il mali kalawan niat ngumpulaken harta wariyasati lan kapangkatan iku palaesa jawab palaesa maka oranana iku lau marikman opo rahmatun rahmat. Adapun orang yang membacakan ilmu tujuannya demi komersil, demi jabatan, itu sama sekali tidak ada rahmat Allah. Illa intadarokahu angin lamun nyusul lamun nambali ikman opo taubatun tobat, kecuali disusul didampingi dengan tobat, seperti pendapat Imam Ghazali, talabnal ilma li ghairillah fa aba ayyakuna illa lillah. Wa qala lan ngandika sapa sayyidi asy-syaikh Abdul Qadir Al-Jilani bikasril jim, sebab di Baghdad tidak ada kota itu jalan bikasril Al-Jilani sesuai dalam tafsirnya, tafsir Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, kelahiran 561 Hijriah. Ma wasoltu orang anak tu Mekah itu sebab ma dianggap maknafi kalau sesudahnya ada istisna walakin atau ada illa. Ma wasaltu ora tu Mekah isun ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala. Kata Tuhan Syekh, aku tidak sampai hatiku kepada Allah biqiyami lailin kalawan salat bengi, wala bisyami naharin lan ora kalawan puasa ing dalam awan, walakin wasaltu lan tetapi itu Mekah isun ilallahi ta'ala maring Allah ta'ala, tetapi aku sampai kepada Allah, maksudnya mencapai gelar waliullah.
Jadi urusan hati, hatinya selalu musyahadah muraqabah kepada Allah bil qurbi, kalawan loman dermawan, wat tawadhu'i lan rendah diri, tidak sombong, wasalamatis suduri lan salamat piro-piro atikne, tidak pernah suudzon kepada Allah, kepada sesama makhluk Allah, wan nidai lan ngundang manggil bilisanid dzulli, kalawan lisan ay bi kalami dzulli, kalawan cumarita nek hina wal iftiqori lan banget butuh. Jadi jiwa raganya itu manggil-manggil dengan bahasa hina dan butuh kepada Allah. Wa ru'yatil fadli lan ningali fadl Allah, wal minnati lan nikmat minallahi ta'ala, saking Allah ta'ala. Selalu memandang fadl, anugerah, kemurahan Allah dan nikmat dari Allah, apapun yang ia terima. Wat tabarri lan narima adoh, narima bersih, minal hauli saking haul ahwalil qulub, minal hauli dari daya upaya ati, wal quwati dan kekuatan. Jadi merendah hatinya Tuhan saya itu selalu la haula wala quwata illa billah. Tabarri itu jauh menghindar, hatinya itu haul, tidak punya kekuatan apa-apa, ahwalil qulub, tidak punya rencana apa-apa, justru hatinya bergerak, badannya kuat, taat, itu semata-mata taufik hidayah dari Allah. Wala budda lan ora kena ora iku maujud liman maring wong aroda ngarepaken yasiman ma'rifatallahi ta'ala, ing ma'rifat maring Allah ta'ala, min ta'allumil ilmin nafi'i, saking belajar ilmu kang manfaat, alladzi yu'adda kang den hasilaken ayu hasalu bihi kalawan nati opo al muamalatu, muamalah nyambut gawe. Muamalat itu pergaulan, hablum minallah, baik muamalat dengan Allah, ibadah, atau muamalat dengan sesama makhluk Allah. Jadi ilmu manfaat itu adalah ilmu yang bisa menghasilkan, memudahkan metode muamalat, baik muamalat dengan Allah, muamalat dengan makhluk Allah. Jadi muamalatnya itu berdasarkan kaedah ilmu. Wa yu'rafu ladin inawaruhi bihi kalawan ladhi ilmu nafi opo sifatun nafsil batinati, piro-piro sifat nafsu kang batin. Wa yuqaddimu lan andinginaken yasiman qoblal jami'i ing dalam sadurunge sakabehe ma'rifata aqidati ahli sunnati wal jamaati, ing ngawruhi aqidah ahlus sunnah wal jamaah. Jadi ada seorang kiai kemarin diundang mengatakan kiai-kiai Banten itu kurang cocok katanya, itu kurang nyetel dengan ilmu aqaid. Masya Allah, itu bahasanya bukan begitu,
itu melecehkan orang tua kita Ki Nawawi. Sebab asyikh sepuh kita itu tampil sebelum itu mengembangkan wawasan ilmu fikih, ilmu tasawuf, ilmu tafsir, ilmu tauhidnya ngelotok. Itu sebelum kita tampil di dalam ilmu yang lain harus mendahulukan ilmu tauhid, ilmu akidah ahlus sunnah wal jamaah. Katakan Haji Ambali mah aswaja. Aswaja liya'rifa drepon yentah ma'rifat yasiman ma'rifati idrokun jazimun layak balut tagayur muafiqun lima fil waqi' nasyibun andalilin. Ma'rifat dalam istilah yakin atau tekad yang kuat, ma'ing sifat yajibu kang wajib yasima lillahi maring Allah wa malaikatihi lan para malaikat Allah wa rasulihi lan piro-piro utusan Allah wa malan sifat yastahilu kang mustahil ma wa malan sifat yajuzu kang menang yasima. Kenapa sebelum kita mempelajari ilmu yang lain dahulukan ilmu aqaid, ilmu tauhid, ilmu iman? Awal wajibun alal insani ma'rifatul ilahi bistiqoni. Sebelum kita itu terjun mempelajari ilmu yang lain, ilmu tauhid dulu, supaya bisa membedakan mana Allah, mana makhluknya, mana Rasul yang asli, mana bukan Rasul umatnya. Itu ini bang. Liya selamat berpon liyentah salamat yasiman minat tasawwuratil pasidati saking piro-piro tekad patekadan kang ruksa, supaya terhindar dari tekad-tekad yang sesat. Tasawur itu bimakna idrokat, bimakna i'tiqadat. Walidzalik lan karena ikilah madkur saking usape kamu kala sayhuna Abah Haji matilu jajar min ta'allumil ilmin nafi' wa yuqaddimu ma'rifata aqidati ahli sunnah. Kanat ana opo tariqatus sadatis sufiyati, tariqat as-sadatus sufiyah iku mabna itu nggon jenenge tarekat iku ala talabil ilmi ing atase nyuprih ilmu. Maka tarekat as-sadatus sufiyah itu dibangun mabna, dibangun, dipondasikan atas talab ilmu. Jadi ahli-ahli tasawuf itu agresif, semangat di dalam talab ilmu. Khudil ilma walau min famil bahaim. Wa kasratid dzikri lan akeh zikir ma'al huduri sumartane hadire ati. Wa kanat lan anak ya tariqatus sadatis sufiyah bihadzal iktibari kalawan ikilah ngitung-ngitung ai iktibaru ala talabil ilmi wa kasratid dzikri iku ashalat turuki leuwih gampang pira-pira tarekat kahabbadza tariqatus sufiyah. Tidak ada tarekat yang paling canggih kecuali tarekat ahli tasawuf, sebab berdasarkan kaedah-kaedah ilmu syariat, ilmu wahyu. Justru kalau orang tidak pernah mencicipi ilmu tasawuf, mau menjalankan apapun itu sangat berat. Mau sholat berat, mau puasa berat.
tapi lewat tarekat ilmu tasawuf gampang. Maka Ki Nawawi Tanara penemuannya ini kelebihan antara tarekat Imam Ghazali, metode Imam Ghazali dengan metode Imam Syadili. Lebih mudah metode Imam Syadili. Nanti di depan. Jadi memberikan pelayanan-pelayanan. Tapi ada yang mengatakan di zaman Imam Ghazali memang kondisinya filsafat sedang mercusuar, lawan-lawannya luar biasa. Setelah periode Imam Syadili, sebab kurun 600, udah lawan-lawan yang akan akidah-akidah yang sesat itu udah mulai mereda. Maka lebih mudah diberikan metode tasawuf lewat Imam Syadili. Wa aqrabaha lan lawih parketuruk fil wusuli ing dalem tumeka ila ma'rifatillah maring ma'rifat maring Allah Ta'ala. Jadi metode ahli tasawuf adalah metode yang paling mudah, yang paling gampang, dekat, mendekatkan seseorang bisa makrifat kepada Allah. Wa hadzal kitabu lan utawi ikilah kitab iku mabniyun kang dinjenengaken ala ilmil fiqhi ing atase ilmu fikih wa tauhidi lan ilmu tauhid. Bal mutasawwifu maka utawi ahli tasawuf biduni fiqhin kalawan ora fikih iku haluhu utawi tingkahe mutasawwif bidzahiri ing dalam zahire iku hasanun kan bagus wa fil batini lan ing dalam batine iku pasidun kan ruksa. Jadi kalau orang menjalankan tasawuf tanpa fikih, luarnya bagus tapi dalamnya kotok bongkok seperti endog busuk kacing calang. Kalau dalam istilah kemarin itu namanya man tasawwafa bila tafaqquhin faqad tazandaqa. Wa qala lan ngandika sapa asy-syaikh Abu Madyan la yasluhu ora patut apa sima'u ilmi tarikati narungu ilmu tarikat illa liman angin maring wong hasalat hasil lau maring man apa arba'atu umurin papat piro-piro perkara. Menurut pendapat Syekh Abu Madyan tidak layak mendengarkan ilmu tarikat kecuali dari seorang guru yang memiliki 4 perkara. Ilmu syariati tegesek suwiji ilmu syariat al muta'alliqatu kang cumantel bi islahi zahiri kalawan ngabagusakeun badan zahir. Pertama ilmu syariat yaitu ilmu fikih untuk memanage zahir supaya jadi soleh zahirnya, sholatnya sesuai aturan, puasanya, ibadah hajinya. Tapi di abad modern karena berdasarkan Google gitu ya, bukan berdasarkan kitab apalagi guru, di dalam memetakkan Baitullah itu sebab Baitullah itu jadi standar arah timur, barat, utara, selatan, sendatarnya Baitullah, nyelak bumi menurut ahli palak. Biwasti makmurin minal ardi. Maka Ki Nawawi Tanara tampil di dalam ilmu palak. Menurut pendapat Ki Nawawi, sedikit ini di dalam kitab apa Sapinatus Shalah itu, jadi dipetakkan oleh
Banten, Jawa itu urut baladnya 6 derajat 7 derajat. Ada di sebelah selatan Katul Istiwa, Gurat tengah yang mujur dari timur ke barat, itu Gurat Katul Istiwa. Di sini 25 ya. Dalam Qatrul Goes, Mekah itu 21 urut baladnya. Tulul baladnya kata Kinawawi 67 derajat. Min jaziratil khalidat, dari laut hitam di barat. Indonesia, Jawa itu 124 derajat tulul baladnya. Maka kiblat ahlu Jawa khususnya itu bertepatan dengan rukun Hajar Aswad, rukun syarqi. Kita ini jadi 26 kalau kata Kinawawi, tapi di Pandong 25. Ada yang mengatakan 24 sekitar gitu, sebab Baitullah itu fisik bangunannya adalah 16 meter persegi kurang lebih. Jadi antara 24, 25, 26 pas di rukun syarqi. Nah, rukun syarqi, rukun Hajar Aswad itu lawannya rukun iraqi. Maka di dalam palak dulu itu arah timur adalah rukun Hajar Aswad, barat adalah rukun iraqi, kemudian utara adalah rukun syami. Jadi arah utara itu arah Syamiyah, jihatus Syamiyah. Selatan itu adalah rukun Yamani, jihatul Yamaniyah. Jadi rukun Hajar Aswad timur, rukun iraqi barat, rukun Syami utara, rukun Yamani selatan. Tapi pemetaan di zaman sekarang di kitab-kitab yang dicetak karena Google standarnya, jadi rukun Hajar Aswad itu lawannya rukun Syami. Gitu. Seperti itu. Jadi menyalahi keterangan-keterangan dari ahli-ahli palak ulama dulu. Bahkan kemarin 2019 itu kita berkunjung ke Museum Mekah dekat dengan pabrik kiswah Ka'bah, mau umroh ke Hudaybiyah, singgah dulu, dikasih artikel kecil cuman 2 lembar. Di situ diterangkan posisi Ka'bah. Jadi di situ tepat rukun Hajar Aswad lawannya rukun iraqi, rukun Yamani lawannya rukun Syami. Jadi rukun Hajar Aswad timur, rukun iraqi barat, Yamani selatan, kemudian Syami utara. Sebab Syam itu di sebelah utara kota suci Mekah. Itu seperti sedikit. Kemudian palak-palak sekarang karena terobses oleh ahli-ahli astronomi filsafat sehingga tergerus. Itu. Pamatalam yakrib, maka kapan-kapan orang ngaweruhi sopo as-saliku calon wali, salikin orang yang agresif meningkatkan ibadah badan dan hatinya, islaha dohirihi inga bagusakan dohire yasiman yasi salik layata atta, maka ora gampang ora hasil ay layata hasol
layatayasaru lahu maring salib opo makrifatu islahi batinihi ngaweruhi ngabagusaken batine ya si salik. Gimana kita bisa mensolehkan batin sedangkan ilmu fikihnya kagak tahu ilmu zahirnya, sebab al-zahir mir'atul batin. Wasani lan utawi kang kapindo, ini yang 4 perkara ini iku az-zuhdu tapa wa lan utai zuhud iku tarku budulil halali ninggalaken piro-piro lewihe saking barang halal. Zuhud itu adalah diet pantrang meninggalkan kelebihan barang halal. Jadi menggunakan barang halal itu sesuai kebutuhan hajat, apalagi darurat. Umpama kita itu buka kenyangnya cuman 1 piring, nambah jadi 2 piring, akhirnya kemarakaan ya, kekenyangan. Wa salisu lan utawi kang kaping 3 iku at-tawakkulu tawakal. Wa huwa lan utawi tawakul iku al-iktifa'u nalep cukup bi ilmillahi kalawan ngawruhi Allah pika ing dalam sirah. Yang ketiga, guru tasawuf itu harus punya sifat tawakal, hatinya itu cukup sikoh percaya penuh kepada Allah tentang masalah rizki. Anta alluqil qalbi an adoh lil mu'min adoh saking cuman teleati bisiwahu kalawan saliyane Allah. Jadi hatinya tidak pernah itu bersandar kepada selain Allah. Bersandarlah, berserah dirilah kepada Allah. Kalau kita bersandar kepada makhluk, ketika makhluk tersebut mengalami gangguan seperti ada bencana atau kematian, akhirnya kita oleng. Warabi'u lan utawi kang kaping 4 iku al yaqinu yakin. Wa huwa lan utai yakin iku al i'tiqadu jazimu patekadan kang pasti. Jazim itu ayat biaisu laisa ma'ahu taraddudun atau takrifna layak balut takoyur. Yakin itu 100% tekad yang kuat, yang bersih dari keraguan-raguan dan tidak pernah robah, sekalipun diintimidasi, sekalipun ditakut-takuti, walau quti'at qat'atan, sekalipun ada yang mau mutilasi. Bi anna malillah kalawan satune barang kang tetep maring Allah wa rasulihi lan rasul Allah iku hakun kang hak, kang bener. Hak itu bisa makna bener, beda tipis dengan sidik. Ay thabitun wa waqi'un. Fata'allam maka ngayakinaken sira apane halan ay ahwalul qulub, apane halan saking arah-arah tingkahe wa dzauqan lan panicipe. Dzauqiyah itu perasaan batin. Dengan dzauqiyah annallaha satu ing satune Allah iku ma khalaqa orang adamul Allah al jinna ing jin wal insa lan manusia illa liya'buduhu angin akibate ibadah ya jin lan insun hu ing Allah. Lam lil akibah atau lisairurah. Kita harus yakin dengan perasaan batin kita bahwa sesungguhnya Allah tidak semata-mata menciptakan jin dan manusia terkecuali itu akibatnya ibadah. Ibadah itu iman tauhid kepada Allah.
damel sapa Allahu Allah lahu maring matur saking insud ta'ala mahalur Allah al hawasa ing piro-piro panca indra illa liyasripaha angin berpon yenta ngagunaaken metak molah yasiman ha ing hawas fit taati ing dalam taat. Tidak semata-mata Allah menciptakan hawasil khamsi indra yang 5 seperti Allah menciptakan pandangan mata. Hawas itu bukan mata tapi ada pandangan basar, pandangan mata. Kulit ini ada hawas namanya langsung penyentuhan kulit. Tidak sedikit orang punya kulit tapi hawasnya di mati. Jadi penglihatan, penciuman, pendengaran, pencicipan, penyentuhan ini digunakan untuk taat. Walam yakhluk lan orang adamul Allah lahu maring insan maring man al qalba ing ati illa liyaj'alahu angin derepon yentah anda diakan yasimanhu ing qalbun maudian ing panggonan li dzikrihi maring zikir ing Allah. Tidak semata-mata Allah menciptakan hati hanya untuk tempat pikir kepada Allah. Paman maka utai sapa uang iku hasal hasil lahu maring man opo al yaqinu dzauqiyu keyakinan kan bangsa dzauqiyah perasaan batin ala hadan naui ing atase ikilah warna lam yasrib maka ora metak molah maka ora ngagunaaken yasiman al-lisana ing lisan illa bi dzikrillahi angin ing dalam zikir maring Allah taala. Walam yasrib lan ora metak molah yasiman al-udhuna ing kuping illa pistima'ima angin ing dalam ngarungu barang yusiluhu nekaaken ya'mahu ikman ila maulahu maring Allah kan mengurus ikman. Wala yasribu lan orang metak molah yasiman basarahu ing paningali man illa bima angin ing dalam barang yanfa'uhu manfaat yasimahu ing man fi uqbahu ing dalam akhirate yasiman. Wallahu a'lam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhu lan iku setengah saking jaiz irsalu jami'ir rusuli utawi ngutus sakabehe para rasul. Fala wujuba maka ora wajib iku irsal. Bal bimahdil fadli balik kalawan fadl Allah kan murni kan meles. Lakin tidak tetapi nek kalawan ikilah irsal imanuna utawi iman isun sadaya iku qad wajaba teman-teman wajib ya iman pada maka ninggalaken sira hawa kaumin ing sasare kaum qadla iba teman-teman ameng-amengan ya hawa bihim kalawan kaum wa wajibun lan iku kang wajib bihaqihim kadwe zat rusul al amanatu utawi sifat amanat wasidquhum lan benere rusul wabib lan ngumpulaken sira lahu maring sidik al patonata ing sifat patonah wa mithlu lan utawi